Tupna le thohhatna galjona ahi. Jingkah matah in ka unu Betsy chun, Boilen, thouvin lang lekha simin, tua pol 11 sim pan bep a, najing imut le, itile BA, MA najo ding ham, tia asei chu kajan. Ima kasei lou vang chun kalungthim in, ka football kichep kalalset toh, khu jong vah lou laiya katin, meng phelphul in kathouvin brush kabol in, ka imut aso lheh vang chun ka unu thujanan lekha chu kasim tan ahi. Ka unu Betsy hi jingkah matah a thou jia, khu avah then le kijou jia, pon akhon ji ahi. Jing an neh ajou le khopam a hon lei a chu kon ji ahin. Afel dan hi ka unu ahi vangin pachatna sangtah kape jin. Kei khankho ding gelna jeh a nungah hinkho jong noma aman theilou ahi. Hijeh chun athusei kanel nom ji pon ahi. Nikhat college kahung kikhen in kaloi hon bolpeh a che dingin eitem uvin, kei chu Sen Chaga akihi toh. Ka unu Betsy in football kichep ding eijah da jeh chun kache nom lheh vangin kakiphalam jin. Chule boot le stocking jong ima kanei jou ji lou jeh chun kakihetmo sah jin ahi. Alangkhat a ka manager pau, Pa Kholboi chun eina khohsah mama jin. Kaloi dang ho hetlouvin boot le stocking ho jong eichohpeh jin ahi. Hiche ni jong chun aman eipong nga jing jeh chun kakigon kache tan ahi. Vangphatpin kahung hat uvin, hinla sum le pai vang kamu ji poi. Jan khojin nung, nidan 7 le keh khat velin in kagalhungin ahile ka unu chu achangin ana tao pet kagatoh khan, ataona o cheng jong kei damna ding le maban kahinkhoa kalolhin theina ding jeng bouvin eitaopeh in ahi. Amen ati jouvin insung kagalut le kaginmo bang bangin ka unu chun ahin seitai. Ngamboilen, ken nang lekha sim ding bouva kasol nahin, hiche football nunga khun nisa noijin lhai lele in katipoi. Genthei tah a lekha kasimsah ahin, kasei nangai louva lekha nahin simdoh loule kamai jong namu kit lou ding ahi, tin thu tamsei taponge, tin angatan ahi. Chutah chun ken jong, He u, lunghang pei ji he u, nangmai kamu loule henu le hepa la um talouva, koimai kamu ding ham? Footballer kahung hi teng nagentheina ho kilesah nange, katile ka unu chun, Ngamboilen, ken nang footballer hi dingin kakineppi poi. Phaten lekha kisim thimthim in, ken nathina ding kasei poi. Hepa in eivailhahna banga kakhoukhah nahin, kathu nangai loule nangin mo jouse nakipoh ding ahi. Chen lang kisil theng loijin an kineh o, imut phat hiding ahitai, atin. Kei jong ima seibe louvin kakisilin an kane tan ahi. Niseh le college kakikhen seu le football kakichem jingin, ka unu in jong eiphoh jingin, hijongle kaneo a kona kalunglutna le kathanopna ahi jeh chun kanga thei deh poi. Ka unu hin eijah da ji jong kagelse ji poi. Ajeh chu, ajo le hung kisu khante, dammo inte ahiloule lekha simmon um khante tiho agel jia, eingailut val jeh joh ana hi jin ahi. Iti eiphoh ji jongle kalunghang ji pon, thipchan in kangaichai thouthou jin ahi. Keini ucha hi, kei kasen laiya kanu in damlou jeh a eina dalhah ahitan. Kapa in genthei tah a ahin khoukhah lhon a, kei class 6 kasim kuma, ka unu Betsy chun class 10 ana sim ahitan. Hiche kuma chu kapa jong damlou jeh a eina dalhah kit lhon ahitai. Hichea kona ka unu hin natoh tincheng atoh a, ponkhon toh akop jia kei ahin khoukhah kit ahi. Ka palen khat ana umin ahin, ama jong achapa Delhi a tohmun anei tah jeh a, thinglhang gam dalha Delhi a um ahitan, kivettona um theilou ahitai. Kiseisao jep le, ka nulen le ka palen hi mi phatah ahi lhonin, keini ucha jong phat tampi eina vetkol jing u ahi. Hinlah achapan ji ahin nei phatnin ihetsa bangun, ka upau jinun anungsang tilou mundang ahepha tapon. tulai numei tamjo umchan le lunggel chu ahitan. Hijeh a chu ka palinte toh jong kinunghet lou kana hitauve. Chutia hinkho kaman lhon laijin, lekha sim seh seh chu kinepna kanei thei pon. Hijeh a chu kathepna le kathanopna football chu kakichep ji ahi. Nikhat le lolhing tah a kahung hi ding chu kakinepna ahi jingin ahi. Nikhat college a kache le, lampia chun manager pu Pa Kholboi toh lampia kakito lhonin, manager pan, Boilen, jing nilhah nidan thum le nga mun playground a kichep ding atiuvin nahung lou akhoh e, atin. Kei jong thuphalou helin, Pa Kholboi, ka unu in eijahda jie, ball nakichep sot le in a kalutsah lou ding ahi, eiti jin, kathanop vangin hung jaoda tange, kati le, Pa Kholboi chun, Boilen, iti mi het khat jong hita, hitia chu nasei jeng ham? Na u chu ken kihoupi nange, atin ka unu toh kimuto din ache tan ahi. Ka unu koma kasei hiding ahin, anom mong mong pon hitin adonbut e. Pa Kholboi, kanao hi sana dangka le football toh lheh thei ahipoi. Kisukha henlang sum le pai tampi lut ding hile, ipi a kajen ding ham? Adam pet nadeijun, anat teng hepha pouvin nate, midang ana kihol tauvin ana tipeh tan ahi. Hinlah ajingin ka unu natonga apotdoh jouvin, kaloimi ni toh manager pa ahungin college che moliuvin eitem tauvin, athanomsa kahi toh kei jong kache kit tan ahi. Hichea kakichep nau chun best player, best soccer kahung hidoh tan. Lhakit le district wise a gamdanga kichem ho lah a jao din kamin ahin jihlut tauvin ahi. Hinlah kalhun tah vangin ka unu chun eijahda jingin, eipho ngaijin eiphoh jinge. Hijongle lungtup molsona din thohhatna ngaije tin kangachom pon ahi. District wise a kichem dia lhandoh kahung hi jouvin, ka unu kinepna kasukeh nomlou jeh chun, chol le nangin athu kangaijin, lekha sim chu aphat chan kasim jingin, chule college jong regular tah in kache jinge, ajole ka fail kha ding ham tin, tompan tah in kapang jingin ahi. District wise a kichem dia lhandoh kahi jal chun, Guwahati muna kakichemin kaginchat lou beh in winner kahung hiuvin, hichea chun sum 5000 cheh players ho eipeuvin ahi. In kagalhun chun ka unu chu ana lunghang ten hiding ahin hitin ahin seitai. Ngamboilen, kasei bon ngailouva ibola in a nahung kit ham? Football ground a chu nahung chen den jing le iti ong? Na u kahi vangin kathusei hi chengkhat cha jong nanit nom pon. Kei jong kachenna ding pasal kihol tange. Nang jong nadei dei jin um jeng tan, ken khonung le kakingaina ding nahi jeh a, kaum sunga hi mi sotei ding kati ahin, tun vang kalhase tan, kalunggel toh nakidoi mong mong tapoi, tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, Heu, katha chol vale, sile phale nahet chule em, district sunga dinga lhendoh a kium diu ta. Tuchana neipho pho jong hi nathu la kangai louna aum sam pon. Lekha sim bouva kivah thei ihi lou ding ahin, lekha jong kasim jingin, phat ong kah a sum muna ding kahol a ipi silom lom ham, tin kasei kit tan ahi. Ahile ka unu in jong, district hihen, state hile ken ball del lele dingin kahin phal poi. Nagenthei ding kanop lou jeh a, tuchana hi kating kakong anat ji vanga an hon twikhai von sop dinga kasol kha lou nahi. Ulsa longa nakisuh gim ding kaphal lou jeh a, anom lai lai a bou kasol ji nahi lou ham, tin aseijin akap tan ahi. Ama jong lunghang henlang lhase le jongle kakisilna ding eisempeh in, kakisil jouvin an kaneh ding eisempeh in, an kanen kihou lou beh in kaum lhonin, kakijo jouvin taona amangin kalum lhon tan ahi. Kalup le kalal jeh chun ka imu lha pei jin kho kahe tapon, jingkah kahung khah chun kalupna lhon window kona kon chun nisan eihin kho in, janlhah a ka unu thusei ho kahin geldoh chun kiphalam tah a kathoudoh in brush kabol in ahile, ka unu chun pon ana khon kit tan ahi. Kiphalam tah a koma katouvin, "He u, nalunghang ham o?" tin kadongin ahile, "Hang jongle ipi kasei ding ham, Boilin, cha kakoipeh e, cha kakidonin. Ajo le an ne, ne naite," atin ken jong cha kadonin, ka unu hi kavet ji le kalung ase val jengin ahi. Ajeh chu lunghang lheh ji jongle kamdam selin eihoupi kit jin. Mit ha hoilouvin jong eive ji pon, numei dang toh bang le kei jong kahinkho hi set lo intin, kichavei deh tante ti ho kagel ji le kamitlhi ana pot manin ahi. Cha kadon jouvin ka unu komin hitin kasei tai, "He u, nasei kangai louvin jong gel da inlang, football kakichep ding nei khamkham da tan. Kaneo a kona kathanopna ahi jeh in tua mi het kahi nunga kamo ngah ding kanom poi je. Chusangin nei tilkhouvin lang nei taopeh jo tan. Hiche sum 5000 hi best player le best soccer a eipeh u ahi je," katin sum chu kape tan ahi. Chuphat in ka unun jong, "Boilin, hichan nalhun hi kakipapi lou nahipoi. Sum chu kikoi tan, nadeidei jin mang jengin. Ahin neh le chah phalou neh nehih in. Sil le chen nadei nangai kichoh in. Ahivangin tuban le ball kichem kit tahih in," ahin ti kit tan ahi. Chuphat in ima seilouvin lupna langa kalut in, table chunga chun kalekha ho kamoh vetvet in, ka unu thusei chu kagelgel jengin ahi. An ne dia eikou phat in an kanen, ama natongin achen, college chuti pet ahi jeh chun in a kaumin, hibanga eijahda mongmong ahile katin, kalung anat toh, kalungham valin kaboot le jersey ho chu kachomkhomin chempong kakichoijin leitol langa mei katin sat taltal a halvam din kago tan ahi. Chutia kaboot ho le jersey jouse sat tal a halvam kagot laijin, kalungthimin thil tampi ahung kilangin, vannoiya footballer minthang tahtah ho jong genthei le hahsa tah a hung galkai jouva, tunia hi mi hetthei hung hi bou ahi. Aminthan masang uva genthei thoh lou ana umlou. Football minthang Pele kihanlah banga kei jong kakihanlah angaije katin, thohhatnan gal ajouvin, tua kathohhat loule hoiya galjona kilah ding ham? Galmuna sepai kikapto ji ho jong anungchon le gal ajou ngaipoi. Amano cheh cheh ji tengle bou gal ajo hilou ham tin, kei le kei kakihouvin, chujouvin kameiti twi kachep khumin, kavon ho kahetumin, ka unu natohnan kache tan ahi. Phat le ni ache jingin, college kai phat ahi kit tan. Niseh in college kache jin, nilhah seh le ball kakichem jingin ahi. Midang bangin kithem gun hih jongle mi het khat kahung hi tan. Nilhah khat hi KSO lamkai phabep le MLA mi khat ka in uva ahung valut jeng tauvin, jachat kiphatlam umtah pumin kagalemin, ka unu mecho dinga achedoh kah ahi jeh chun, ka unu umlou petna mi hung chu availhun ji lim ji kahepon, touna kapen, kamo um jengin ahi. Ka unu ahung lhun phat in, ama toh akihoulum uvin cha adonsah in, chuta chun MLA pan hitin ahin sei tai, "Betsy, nanao Boilin hi tu dinmuna football thempen a lhendoh ahitan. Eiho Manipur State mina lhakit le Pune a kichema che ding ahitai. Hichea vat jouse keiman kapohdohpi ding ahi. Tah chapa khat state mina akalson ding hi kithang-at um mama ahi. CM pan jong ahin kou tei ding. Akou lou jongle apanpi tei ding ahi. Najah da ji thu ho jong mi jousen ahen, hijeh a chu tunia hi keima tah in kahung kimupi nahi," ati tan ahi. Insunga konin kangaijin, kakipa thanop dan chu seiji kahepoi. Adang jouse sangin kalunga kagel pen chu, footballer kahung hi teng, ka unu hi agentheina ho kakilesah tei ding, nomtah a kaumsah ding, hiche bou chu kangah lal pen in ahi. Ka unu Betsy hi ahung ho koma chun, lamkai ja umtah ho, neihung hetsah u hi thupha le kipa umtah ahi nai. Hinla kaseinom chu ka insung hi namu nauve. Sana dangka jong kaneipoi. U le nao sopi khel jong kaneipoi. Kanao Ngamboilin tailou kei dia kinepna le hinkho manpi ding adang imacha umlou ahi. Football akichep a kisuhkhahna, dammona anei le kei bou agim ding. Kinepna bei kahi ding jeh in hin sol da tange. Football hi achep in kichep da le kati ahi. Hichan asei chun kamit asan doh jengin numei lunglhom le lungneo katin, ahinlah ka unu Betsy hi lunglhom le lungneo ahipoi. Eilungset val jeh joh a ahi bouve, ipi sei jongle kache thotho ding. Kalungtup kamolso ding. Pathen nangin jong neilolhinsah din kakinem in, ka unun eiphalna din alunggel hin khelpeh o tin kalungthim in kei le kei kaboilha jeng tan ahi. KSO lamkai hon jong houlimna amang un, jochana a eikithopi diu le eipanpi diu, nat le satna a jong amahon eiven diu ahidan aseijun, chule team manager pa tailouva coaching ho changeiya KSO lamkai hon eibuipi diu ahidan aseijun. Chutia ka unu apumno jeng phat un aman jong kei eihin kouvin hitin ahin dong e. Boilen, ahile tua nakounau Pune a statement a kichem dinga hi nache ding ham tin eidong tan ahile, ken jong heu, ahahsa laisia kihin pal galkai a tua mipi le lamkai ho deilhen ahung hi phat a iti kache da ding ham. Henge, iti jongle che ding kahi tin kasei tan ahi. Chuphat in aman jong aphai, chutia che ding thotho nahile, tuban ima sei taponge. Pasal nahin, nalungtup hin molso mai tan. Ahin, tunia napanpi dinga hung nalamkai ho le mipi dei banga hinkho naman ding. Nang jal a igamsung u minphatna lentah nahin boldoh ding ahi. Coaching hoitah in lan lang, nadei nangai aum jongle hin seiji tan, tin asei tan ahi. Lamkai ho, tunia kakoma nakitepnau bangin kagou lah a ka-it pen, sana dangka simjou lou sanga mantam jo a kanei kanao Ngamboilen hi phaten hin vetup tauvin. Pathen in nalolhinsah mai joh hen, atin. Kihoukhomna jong akichaijin, ahung ho jong akile tauvin ahi. Ka unun kakichep ding eiphalpeh phat in katha anom chomin, jingkah matah le PT kalhaijin, coaching phat chu kangah lal lheh jeng tan ahi. Guwahati a coaching kalah ding jeh chun, aphat ahi phat in ka unu Betsy in maicham eisempeh in, kaumchan ding, kahoulim ding dan le loi lah a kalhat ding dan ima jouse eihil in, chule janseh le pungkah khat ahiloule pungkeh khat beh Bible kasim jing ding tin eihil in, English Bible neocha khat eikipohsah in ahi. Hitichun lhakhat val coaching kalah jouvin Guwahati a konin lamkai cheng toh players dangdang ho toh Pune kajon tauve. Mipi tamdan chu umna mun kaheiliu jin ahi. Chule ground jong chu athupi valin, ka first day ni chun ka nervous thimin ahi. Pathen panpina jalin keiho chu ginchat loupin kahung hat jing tauvin ahile, ka leader ho chu anuimo hel jong aumda pouvin. Kei vang ka unu toh kimu kal bou kapum ngalal in, kahat thu ka unun ajah tei ding ahin, kimuto a seikal kangah lal lheh jengin ahi. Eimi tah chapa kei bou kahin, kaloi ho chu kol le vai ngen ahiuve. Manipur a kona eilhonpi KSO lamkai mi ni tailou, eimi adang kahet umlou ahi. Atamjo chu English ngen a kihoulim jeng ahin, ka unun lekha eina simsah aga chu kahin ne pan tan. Kakiheisuh, kakiheitou chanin ka unu bou kagel gel jeng tan ahi. Lolhing tah le kipana dimset pumin inlang kahin jon tan. Sum jong players jouse eihoppi soh kei jouvin, Manipur a kon eilhonpi KSO lamkai mi ni toh Manipur kahin jon tauvin ahi. Imphal Airport a CM le MLA hon jong eina lamto uvin, ka unu hung jeng dem o tia kavet lele vangin kamudoh poi. Statement a kikalsong ahi jeh chun eina vailhun le eikipapi mipi adimset in, kajot panau khotin in mipi chu akigol dimset uvin ahi. KSO lamkai ho, chule kiloikhomna chom chom kon lamkai tampin an eineh khompi uvin, hinlah ka unu mel kamu lou jeh chun eikipapi lou ahidem katin kalhase leu tan ahi. Chuin ka in langa eihung thah tauvin, in leitol hoa jong mi adimset in, khosung mi jouse aumin insung kalut le, ka unu mel mu kal hibang kingah lal a ama ana um kit poi. He u, he u tia ka kou le nupi khat in, Boilen, kei napi kahi. Nanu sopipa jinu kahin. Na u Betsy chu hapta masa langa konin adam pon. District Hospital a aume, hung damloi tante, lungmong selin kichol don eitin. Ima jong seilouvin eihung thah. Ka loi ho komin hospital a cheu te, ka unu ka ngai vale katin, hospital ka del tauvin ahi. Hospital ka galhun leu, ka unu ngaitah chu ICU ward a khohelouvin ana lumin, ka mu chun ka lai ana valin naosen kah in ka kap tan ahi. Doctor pa komin ipi tia khuti um ham tia ka doh le, alu a typhoid chukha ahin, lungkham hih in, jochan a pan ilah diu ahi atin. Ka unu damlouva ipi dinga nei seipeh lou u ham tia akah toh kisen ka kop le ka u Betsy ana umpi nungah melhoi tah khat in eihung lhemin, He u Boilen, kap hih in, nidang sanga normal ahung hitai, houpi thei hi vah tante. Adamlou kipat masanga kahung lhun ahitan. Adammo kipat chun phone a hin sei ding kati le nom mong mong pon, hijeh a chu kahin hetsah lou ahi atin. Ahile ken jong nang koi nahi ham tin ka dong tan ahile aman jong, kei ka min Hoinu ahin, Delhi a ka umin, nurse natong jing lai kahi tin asei tan. Ken jong, ka u Betsy toh iti nakihet lhon u ham tin ka dong kit in ahile, U Boilen, eiho ikihet to lou vangun, nanu le kapa hi sopi ahi lhon e. Kani bei a jong kapa le kanu in phat sotpi nana umpi u ahi. Kei ka u pasal khat aumin ama jong Delhi a tohmun nei ahi, tuna ji nei tai tin asei tan ahile, ken jong, o, Hoinu ahile, kapute chanu nahi bou hi lana katin aman jong, henge kahi je u Boilen, insung khat ihi ve tin asei tan ahi. Ken jong, Hoinu kakipah e, khankho neite nahiuvin, kanu thi nunga jong natuteu nahin geldoh jing jeh un kakipah val e, nei ngailutnau lethuhna ding kanei poi. Hijongle Pathen in navangboh mai ju hen. Hitichun Hoinu toh ka unu ka umpi lhonin, kei chu in le hospital kikah alhai le kahi jengin, Pathen lungset in ka unu jong ICU a konin kaladoh tauvin ahi. Alung ahung lim a houpi thei ahi phatnin, ken jong olol in kalhamon jin, Hoinun jong jochan in eiboipi jing lhonin, ahile ka unu jong adam tabang ahung hi phatnin in langa kahin po tauvin ahi. In kalhun un kapu le kapin damna maicham eisempeh lhonin ahi. Ka unun, Boilen, nahung lolhin hinam, nang kagel le kangai val jeh a kakah kah le phot louva kadammo lou ahi, tin asei tan ahi. Ken jong, He u, kahung lolhing na mama jenge, tua hi national players kahi ding ahitai, ibola kipah a jong neina vailhun lou ham. Ken la mi ijan in eina vailhun vangin, nang nei vailhun ding bou kangah lel in, tia mitlhi kakitheh le ka unun eikol in ngaidam athum in ahi. Kaputen jong lhakhat lhingset eiumpi uvin, kile dingin aum tauvin ahile, kalunghel lheh jenge, chule ka unu jong atha lhasam nalai ahi jin, Hoinu chu chomkhat um dia kakithum le eiphalpeh lhonin, kapi le kapu akile tan, Hoinu vang aum den in ahi. Hoinu um jeh chun toh le tham akilal chet jin, niseh a ka inu chu mi hung jing ahi jeh chun, Hoinu umlou hile kaboi lheh lhon ding ahi. Ka unu le Hoinu jong golcha bangin kingailu tah in akivop lhonin, Hoinu chu chapangcha hijongle ka unu loi ahi jeh in, jana sangtah kanei jin kangamsung beh pon ahi. Ka unu jong ahung dam theng tan, nikhat natong dingin akigo kit in, kei kanom tapoi. Hijeh chun hitin kasei tan ahi, He u, footballer kahung hi teng nagentheina ho kilesah nange kana ti hilou ham? Tun footballer minthang tah kahi tan, natong tahih in, ven, phai a in mun in pumin kachon, phailei jong lentah kachodoh tan, nomtah a i um ding ahitai, tin kasei tan ahile, ka unu in jong, Boilen, pasal nahin nalungtupna molso hi kakipah e. Ahinlah hiche lai in mun hi henu le hepa kivuina mun ahin, chule eini khanletna ahi. Hijeh chun khosung jong hi eini jal a mi het ahung hina din mun danga kichon louvin hilai joh hi jemhoi hite, tin asei tan ahi. Ken jong ahile, He u, phai sunga in khu ipi ilo ding hitam, katin ahile, ka unu in jong, Hilai khosunga ahahsa dom, insan kilah joulou lekhasim ho um ji nante, Boilen, jochana Pathen naitoh ding ahi, atin. Hiche phat chun ima seibe louvin ka unu sei bang bangin ka um lhonin ahi. Sum hung lut kham kham ka khol khol lhonin, ka inmun chu ka sem pha pha in, nomtah in ka sadoh in, Pathen thilpeh football talent hoitah ka nei chun, inchen ka semdoh thei tan ahi. Alangkhat a footballer minthang ka hung hi jou kum ni vel jouvin ka unu chu khosunga Pastor Helun toh kicheng ding ahi dan thu ka hin ja tan. Ka u in vang eiseipeh khapon ahi. Nikhat ka doh tah tah le, akicheng ding hilouvin akilungset ka hi lhon e. Ama nu le pa ten eihung ven tin, alunglhaina aleo, Hepalin te hung diu, chuteng le bou thu kihechen bep inte. Boilen, nang jong jinei thei nahi tan. Ken umpipi jongleng, kei jong jinei thotho ding kahin. Midang dang sanga Pastor Helun toh ka kichen ding chu pha kana sah ahitai. Aho avai thu hilouvin, tahsa le lhagaova eipuihoi thei dia ka gel ahi. Sen chaga ihi jeh in, Pathen thua eipui thei ikivet angai je, atin chujouvin, Boilen, nangin koi nadei pen ham, nadei khat seiyo, eitin. Heu, nang thu nel ding ka nop lou jeh a, tuchan a hi dongma ka nei kha lou lai ahi. Nungah hon jong eikijol thu jiu ahi. Ahivangin ka nom ji poi. Mit a ga vet dinga hoi kasah khat um hi chu, katin. Khosunga Kimpi atiu, haosapu naopa chanu khu hoi kasah e, ga ti ding chu ka unu chun eihin vesal jep in. Boilen, koi hoi, hoisah in lang dei jongle chun, genthei chaga ihi laijin koiman amit seh a vet kham jong eina sa lhon poi. Kimpi te ho lekha them in mihaosa, minomsa ahiuvin, eini sen chaga ihi bouve, numei dang seida tan, tin asei tan ahi. Chujouvin vetan, hoinu hi nang dia ka koipeh nahitai, tin asei tan ahi. Ahile ken jong, he o, hoinu in kei eidei ding hinam, ama nurse ja amel hoi toh kei eidei ponte, tin ka seijin ahile, ka unu in jong ahile Boilen, chen lang hoinu komin, hoinu neidei hinam, gati ti mo, tin eihin daijin. Ka jachat toh hoinu chu kana deisa ahin. Hinlah ka unu toh gol khat banga kivop ji lhon jeh a chu, jana neitah a kana koija, ji dia jong kana gel lou ahitai. Hitichun genthei tincheng thoh pumin hinkho kahin mang lhonin, ka unu Betsy chihna le nunnem jalin kei jong mi eihin sotan. Ama jong nungah phatah a, mi jouse het ahi jeh in, ahin dei, ahin hel gollhang dimset jongle, Pastor Helun toh hinkhoa chengkhom dingin ajon tan ahi. Kapi le kapu in jong, kei jong lungset le khoto tah in, themtah in achanu changkhat hoinu eipe lhonin, insung chu amangthah ding kon ahung kile kit in, insung lhingset kahung hidoh kit tauvin ahi. Footballer kahi masangin lungneona le lhasetna tampi ana thoh ji jongleng, kalungtup lentah aum jeh chun thohhat tah in kahin thoh in tun vang footballer kahung hidoh tai. Tupna le thohhatna chun galjona eiso tan ahi. Thusim hichan in kichai tai, ngaiho jouse chunga kipa thu kisei je. Nabonchauvin mangpha, aban thusim ngah khom kit tau hite.